Okay, my name is Hans, H-A-N-S, I'm German, bin von German. The new creation, actually, it's a recreation. It's a recreation. But if you use the word creation, and it does honor me, so that means you think, kun kid been able to create. At least I tried it all my life, that's my profession. And in Thailand for more than 30 years, working on entertainment. And entertainment is rather, in my opinion, stuck in the term Chontorona. There's no development anymore. It's too much money, too much outside, too much cha-cha-cha. ตลอดเวลา cha-cha-cha มาเร็วขึ้นใหญ่ขึ้นตื่นเต้นขึ้นเซอร์ไพรส์ขึ้นเอกโซติกขึ้นเบื่อมากสิครับ so เรียกว่า my recreation is now เพราะว่า Mr. Tommy Tang got the idea to have a small show. Why? I don't know. We have been free after this COVID, that call ของเรา and I decided, I accept to be what you call in Thai, Gracian. I did not want to go back to teach at the university or in other places. But when the idea came, why don't we try it? I thought that's crazy because nobody is interested in times of COVID to see a show. What is a show? I gang pom dalot vela show. I cannot hear this word anymore. And but the idea entertainment is something beautiful. I mean, I learned it. I'm a very old-fashioned person. Maybe I'm a dinosaur, but I do not stick. I just know that the people who taught me, I consider today, have been very good people, theater people who taught. If you don't know, I want to say, don't say it. So it's put into my Kai Graduk. It's in my Kai Graduk. Don't lie, don't pretend. If you have nothing to say, better shut up. That's the best. So recreate, here we are. We tried to do it for 30 years, and now we are jumping into a small space and into the idea of Mr. Tommy Tang. Get a center of communication. That means we recreate a situation on stage which has no meaning if there's not you, if there's not the audience. A stage with an audience doesn't make sense, and the audience sitting there and has no stage does not make sense. So here we come together making sense. Isn't that wonderful? People who don't know, the first part of your last utterance, I don't believe it, it's not finished. Covers will go on. I just learned that in my home country, every 4 minutes, one person is dying. We don't have to think it's a tragedy. It is one, but so that's going on. But the feeling to recreate, to start anew, a small scale, humble entertainment creates the wish that the people would come. Not to play blind, not seeing COVID or any problem financially, because many people have the big financial problems now, but to meet together and give some happy, some serious,
some meaningful content to an audience. That's the idea. Yeah, that's a very simple, very basic. So, Mr. Hans, what is the meaning of AEISHA? Well, I could not claim to know it because you taught me. It's life and hope. ชีวิตเรานี้มีความหวังนะครับ Life has hope. And I personally, I don't use the word hope, but I trust only my hands working. But the idea that a situation like COVID does not bring us to the floor. We have been on the floor, but now we are raising up a little bit on a small stage in an area, let's say in a venue, a body veinที่is defined already ที่ผมบอกแล้วไม่ใช่ grand ไม่ใช่ exotic ไม่ใช่เอาหน้า just เหมือนจะมากับถอยหลังเงียบ quiet and now the meaning ชัด yes no right left up down and the whole thing is presented or shown by human beings fresh no Photoshop, no editing, here and now. And if you fall, that's natural. But we work for it, not to fall, to stand up for you. And as naive and simple as it is, as old-fashioned as it is, and people will snicker when I say just to give you a feeling called happiness by human beings. ขมลสนันเวียงนิกเนมอิชารอนไม่ได้คิดว่าจะเป็นนักแสดงนะคะก็คือชีวิตก็ผกผันมาเรื่อยก็จนสุดท้ายก็ได้เป็นนักแสดง anyway นะคะ แต่จริงๆแล้วพอได้มาจับการเป็นนักแสดงแล้วรู้สึกว่าเราชอบตรงนี้เราชอบที่จะแสดงเราชอบที่จะ on stage เพราะว่าอันดับแรกเลยคือชอบความสวยงามต่างๆนานานี่เลยนะคะแล้วก็พอเราทำไปได้สักพักเรารู้สึกว่ามันใช่ตัวเองมันเป็นตัวเองค่ะมันคือตัวเราเองโชว์ใหม่ๆก็คือตื่นเต้นนะคะถ้ามีอะไรที่ใหม่ๆให้เราทำเนี่ยมันจะรู้สึกฟีลเราจะ alert เหมือนกับว่าเราจะอยากทำมันต้องทำมันให้ได้ต้องทำให้ได้ดีด้วยค่ะหายไปประมาณ5 เดือน 6 เดือนก็คือเอาจริงๆแล้วก็ดรอปไปแล้วค่ะไม่คิดแล้วว่าจะได้กลับมาจนได้โอกาสที่ชัยนาบายทอมมี่แทงนี่ยื่นโอกาสให้ก็มีความรู้สึกยินดีมากที่ได้โอกาสใหม่ได้โอกาสใหม่ๆได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมอนาคตก็เรายังไม่รู้นะคะว่าจะเป็นยังไงแต่ก็คือเราต้องทำอันนี้ให้ดีที่สุดค่ะไม่อยากบอกว่าเราดีที่สุดเราเก่งที่สุดหรือว่าเราชายที่สุดนะคะอยากให้ทุกคนได้ลองสัมผัสถ้าคุณสนใจเราขอให้คุณมาดูเราค่ะ ชัชธรค่ะชื่อติ๊กค่ะชื่อวิชัยค่ะชื่อลาล่านะคะชื่อพัชราทีน่าค่ะก็แสดงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะตอนสมัยเป็นนักเรียนก็ชอบการแสดงแล้วก็พอได้มารู้จักกับอาจารย์ก็แบบเหมือนอาจารย์เขาดึงศักยภาพออกมาอย่างเงี้ยค่ะพวกเราจะมีความชอบในเรื่องของการแสดงออกแต่ตอนเด็กๆแล้วเพราะฉะนั้นมันปลูกฝังมาแต่ตอนเล็กๆเพราะฉะนั้นในเมื่อพอเรามาทำงานตรงนี้มันก็เลยเหมือนว่าเราค่อยๆพัฒนาและพัฒนาได้มากรู้สึกดีใจค่ะตื่นเต้นเหมือนแบบว่าถ้าไม่ได้เต้นหรือไม่ได้อยู่บนเวทีมันเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างเพราะว่าเราอยู่กับตรงนี้มานานตั้งแต่รู้จักหรือจำความได้เนี่ยก็คืออนุบาลเด็กๆเนี่ยก็เริ่มเต้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราทำงานตรงนี้มา15 ปีแล้วถ้าให้เปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นอายุก็เยอะแล้วอะค่ะรู้สึก
เป็นบทเรียนแล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้กับปัจจุบันนี้ แล้วก็สิ่งที่เราไม่เคยเรียนรู้มาก่อน เราจะได้เรียนรู้ในปัจจุบันนี้เหมือนกันเราก็จะได้เห็นศักยภาพของเรานะคะที่เกิดขึ้นตอนที่มีปัญหานี่แหละความเมตตาความสามารถในการแก้ไขปัญหา และการพัฒนาตัวเองเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตอนที่มีเหตุการณ์ทุกอย่างนี้เกิดขึ้นอย่างนี้แหละค่ะที่บีบกดดันเรานี่แหละค่ะมันทำให้ศักยภาพของเราเนี่ยมันขึ้นมาก็เปลี่ยนสถานที่ใหม่ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะเพราะว่ามันไม่คุ้นชินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะดีแน่นอนค่ะซ้อมทุกวันมันเหมือนเราได้ย้อนกลับไปที่โรงแรม Ambassador ซึ่งตอนนั้นคืออาจารย์ก็ทำลักษณะเวทีค่ายแบบนี้เหมือนกันค่ะก็คือรู้สึกว่าเราคิดถึงตรงจุดที่เราเริ่มตรงนั้นตอนแรกก็ตื่นเต้นนะคะแบบว่ายังกังวลว่าจะทำได้ไหมว่าจะยังจะแบบว่ายังจะเหมาะกับการแสดงอยู่ไหมก็พอได้มาซ้อมก็โอเคเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะมันอยู่ในสายเลือดค่ะคือจะอยู่ตรงไหนอะเราก็สามารถที่จะแสดงออกได้ถ้าเรามีโอกาสเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติมากเลยที่เราจะอยู่ตรงนั้นหรืออยู่ตรงนี้อย่างเงี้ยมันอยู่ในสายเลือดของพวกเราใช่ใช่พร้อมเปล่งประกายเปล่งแสงค่ะก็ฝากผลงานอีกหนึ่งผลงานด้วยนะคะแต่เป็นนักแสดงเก่าสถานที่ใหม่รับรองว่าที่สุดค่ะสมัยก่อนไม่เคยเป็นความใฝ่ฝันที่จะเป็นนักแสดงเลย เป็นคนที่ขี้อายมาก ไม่ชอบการแสดง แต่ชอบดูอย่างเดียว แต่ไม่ชอบที่จะมากระทำเอง แต่สุดท้ายก็ได้อาจารย์ทานที่มาฝึกสอนให้ มาสอนทำบิวอารมณ์ให้ทุกอย่างคือ ก็เลยกล้าแสดงออกขึ้นเยอะมาก เพราะว่าผลกระทบของโควิด มันเลยทำให้ไม่มีอะไรที่ได้ทำไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย รู้สึกแปลกมากที่ผมมาทำที่นี่เปลี่ยนคาแรคเตอร์ของนักแสดงเลย สมัยก่อนผมเป็นนักแสดงชายเต้นแบบผู้ชายเป็นแบบตอนนี้ต้องมาเล่นเป็น acting เป็นคอมเมดี้นิดหนึ่งก็คือเปลี่ยนไปเลยครับผมก็สนุกดีครับผมโอ้ยดีใจมากเพราะความรู้สึกว่าเป็นอาชีพเดียวที่ผมทำมาตลอดทั้งชีวิตความรู้สึกตั้งแต่อายุประมาณสัก20ผมก็เริ่มทำโชว์อยู่แล้วครับไม่เคยทำอาชีพอื่นนอกจากโชว์คาบาเร่อย่างเดียวก็คืออยากให้คนที่ดูผมเนี่ยเป็นตัวอย่างเป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงผลักดันเพื่อให้กล้าแสดงออกทำตามใจในสิ่งที่ชอบและสนุกไปกับมันครับทุกอย่างมันจะเป็นตามธรรมชาติและคุณจะแฮปปี้มันทุกวันแฮปปี้กับมันทุกวัน My name is Arthur, and also my stage name is Arthur. Why do I want to be an actor? Because I tried many careers before. I used to work in the hotel and service industry. I used to work for the government, to be in the military, but it didn't work out for me. And then I just talk to myself, just want to try something new. I just want to find myself. And then I just found out that Calypso, the previous company, they just opened for audition. And then I did pass the audition, and I worked to be an actor since then. You know, it just from, you don't know what you like, and then one day you just accidentally found what you love by accidentally. Oh, such a relief and feeling great. But in a couple months ago, we didn't have a chance to be on the stage. We didn't have a chance to perform. It was such a disaster for me. But right now, we start to rehearse and we start to, plan to open the show again, which is such a relief for me. I think it's quite unique comparing to Calypso. There's some
some kind of sense a little bit from the old show, but this is also completely new sense. The smell is like a new flavor of the new dishes, new location. You know, we do the like elegant and some modest show in the Chinatown area, which is great and fantastic. And I think the audience we're gonna love it all the time. It's just like a hope and dream that if one day I have a chance to come back to be on the stage again, you know, the spotlight on on me and on other performers, that would be great. And I had that hope every single day. And it seems like now it's very close to be so true. You will see the experience since you arrive to Chinatown area, which is unique comparing the whole Bangkok. And then you enter this restaurant. You will taste a lot of great food, and more than that, the show is unique, and it's not only the show that you can see from other part of Thailand, but you have to see this show. You have to see this show. It's a must for everyone. So you're happy with the new show? I'm so happy with the new show, and I'm so confident that the show will be so great and the audience will love it. I just 100%, more than 100%.